Hyvist. Me olemme oma võttemeeskonnaga tullut Pedjajoe kaltale, kus praegu kevadel uputab. Nagu näha, on täna ka tuul ning see teeb uputuse veel eluohtlikumaks. Kuid külaelanikud on sellega harjunud ning pole midagi, nad elavad selle üle. Nagu näha, on siin praegu peaaegu katastroof. Kuid külaelanikud teevad ikka oma tööd, nagu see kalamis. Ning me kohe nüüd küsime, mida te sellest arvate. Kalamis, kalamis! Kaua te olete siin elanud? Kümme aastat. Kümme aastat? Ja. Kas te olete harjunud sellega, mis siin iga kevad juhtub? No jah, ma olen nagu harjunud. Küll siin on nagu kõik harjunud, aga noh, tavaliselt on siin ikka rinnuni. Noh, see aasta on nagu natuke madala võita selline. Ja? Aga kas kalapüük on ka sel aastal raskendatud või on lihtsalt niisama kerge? Noh, ega selle tõusuga peab siin iga aasta arvestama, aga noh, saab nagu võtta oma selle uue ülikonna, mille ma internetis sain, võtsin selle kohe välja, läksin kohe jõkkena. Aga kas üleõutus segab kalapüük, kus tuleb prügi kala õnge? Ükskord ma jäi nagu auto kumma, siis ma algul mõtlesin, et ei viskan ära, aga siis vaatasin, oi, see on nüüd täitsa ilus auto kumm, siis panin oma autole alla, sain sõita. Ükskord sain saapad ka, ma olesin jääs täitsa korralikud olid. Natuke petikaid olid, aga täitsa korralikud olid. Viimane küsimus, kas põlitamine on mingi kalakomme teil siin või? Ei noh, nagu komme ei ole, aga ükskord, kui ma läksin kalavil, ma kukkusin põlivili vette ja siis mõtlesin, et miks see kala hakkas järsku tulema, siis mõtlesin, miks see nüüd hea on ja siis ma täpselt nagu ei teagi, aga alati, kui ma põlvil lähen, siis kalad tulevad, aga võibolla on see sellepärast, et mul on siin peal üks kalavilt. Head kalane teile ja proovige ujutus ajal hästi hakkas. Ja aitäh teile ka ja oi, mis... Okei. Jätä aika. Leidsime siit ühe matkaja. Nüüd teeme juttu nüüd, kes ta ja kust ta tuleb. Tere! Tere! Kes te olete? Televisioonist olen! Te ei tunne mitte! Mul pole mitte midagi! Mul pole juuksekambid! Mul pole veiki peal! Mis te hiljem mu silas on? Ei ole midagi! Täiesti jube! See on kõik maa, mingi nii värrige, nii ma ühtegi oma keskud, ma ei saagi oma burgerit süüa. Ja kui mu tädi on, ma pidime teha kokku saama siia, ma 5 tundi odala! Siia matkasite? Ma hakkasin seata mingi 3 kilometrit kaugel või 3 meetrit, ma ei tea, ma ei ole mõõtnud. Aga mulle tunne 3 kilometrit vist. Leidsime ka vastuhääli üleajutuse kohta.
Leidsime siit kohaliku Mari, kes räägib nüüd oma arvamusest meile. Ainult meile. Nii, mida te arvate siis üleujutusest? No minule see nagu otseselt meeldib, et me saame siis isaga nagu rohkem aerupaadiga sõita. Aga kas üleujutus segab ka koolis käimist? Jaa, ikka. Et, nagu, et, vahel hulbivad siin igasugused sellised prügi ja vetikad ja sellised asjad, mis nagu takustavad nagu paadisõitu. Aga kas teil on juhtunud seda ka, et magades vesi tuleb tuppa? Nagu ma magan põhjalt teisel korrusel, et esimesel korrusel ikka tungib. Just, no, kui hommikul üles käin jalla lähen, siis nagu astub, olen põhjalt nagu põljudeni vees. Ning teile meeldib see elu viss praegu? Jaa, aga ma arvan, et kui ma nüüd kooli lõpetan, siis ma olen nagu päriselt linna elama. See oli siis Mari. See oligi meie reportaaž Vedja jõõrres, kus vesi siia maani tõuseb. Aga mina olen vees kaitstud. Ja see on Jüri vana ratas. Ja see oligi meie saade Vedja. Alustamatsest. Tervist! Me oleme tulnud oma võttemeeskonnaga Kirnamatka rajale, mis asub Vedja jõe kaldal, mis praegu kevadel uputab üle kõik põllud. Ning need võivad olla ka eluohtlikud. Ja praegu on ka tuul ning see võib veel eluohtlikumaks selle teha. Ning nüüd me lähme teeme külarahvaga juttu, mida nad sellest arvavad.